Ningkan 2021 aningkan apharman Linguistic Society of America atum kapaman pon along Excellence in Community Linguistic Award Karbi Anglong pen Sikari Tisso chepalongdunsi Karbi akhei aphan nongme kevan thek ajok pini Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Meeting Hall along Karbi Anglong Autonomous Council atum pen karcho padopon. Karbi Anglong Autonomous Council pen kachepatirpi pon karcho amei along Daniel Kathar pen chepahemphu pon. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along EM, MLA, MAC lapen Karbi Lammet Amei abitung pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council Secretary atum chetongdun. Mei along Excellence in Community Linguistic Award kachepalongdunsi Karbi akhei lapen Karbi Anglong aphan nongme kevan bek abangphu Sikari Tisso aphan CEM Ronghang ahin pensi karcho asai dengpon. Mei along Excellence in Community Linguistic Award kachepalongdunsi Karbi akhei lapen Karbi Anglong aphan nongme kevan vek abangphu Sikari Tisso aphan CEM Ronghang ahin pensi karcho asai dengpon. Khei kangthim pulote methang kaningjebom alam abang ingtang-o nangji. Seta Karbi alam abangke nonpu anta kangtang-o-edet mate angtan an keleledet ajok Bharat adet pen Assam alongri along ta khaiso pusi ehok rong. Bangso pen ajok neli thek an pen ilitum Karbi akhei alam setame angtan an kele pen pirthe adang an setame kapachini-etji aphansi neli klem chepaduk pen pini bangso Excellence in Community Linguistic Award chepalongdunlo pusi Sikari Tisso pherangke athengno ningje. Ningkan 2021 apharman Linguistic Society of America atum kepajir Excellence in Community Linguistic Award 2021 pu neli kelongdun. Laso alam ilitum Karbi Anglong ke-ongdung atum anu along le damlo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta nangchinidunlo, lasi alanglitum aning aronglo, lapen neliphan pini nang-archolo, laso nangkarcho pon neli aning aronglo, neli pudamji ke lapu. Karbi atum isi khei kangthim pu kaike mate chipuve. Khei kangthim pulote kopi pisi laso khei along kedo nangji ma laso alam abangke kamatha ko-an kepangcheng pen tumi pulo neli chinine. Seta neli kelangdam pulote khei kangthim pulote kechengsi abangke amethang kaningje bo alam abang ingtangpik nangji. Seta Karbi atum alam abangke lason kangtang kavedet apotsi pini anta ilitum India angbong pen le pudam pusitame, ba Assam angbong pen le pudam pusitame, isi kheiso nahok ta lele akhei lapuson si bang ilitum ponkoklo, lasi neli isi neli jirpo penang an chepangrumlo. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kaningje pon abangke, lapuson Karbi Anglong arat aphan nongnam keme kevanpi thek apot Sikari Tisso aphan akero pilo. Pen non ephrang alangli keklem ponji asai do-an along setame cherap chetodunpo. Lapen Karbi Anglong arlo kedo tokbang kedo-an atum aphan setame CEM Relief Fund pen life insurance piponpo pusi ningje pon. Karbi Anglong নহয়, ভাৰতৰ ভিতৰত ছেকেণ্ড বুলি কৈছে। Linguistic of America এইটো বঁটা লাভ কৰাটো ভাৰতৰ ভিতৰত ছেকেণ্ড তেখেতে পাইছে। যে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেখেতক আমি আদৰণি কৰিছোঁ। আৰু তেখেতে এতিয়া কাৰ্বি ডিকশ্যনেৰী বনাই আছে। আৰু যিমানখিনি গ্ৰহণ হ'ব সেই কিতাপ প্ৰিণ্ট কৰোঁতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি গ্ৰহণ কৰিম। আৰু এনেধৰণৰ মই আগতো কৈছোঁ যে আপোনালোকৰ media, social media আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ইয়াত বাসিন্দা ৰিপৰ্টাৰবিলাক আৰু লগতে যিবিলাকৰ ৰাইটাৰ্ছ, যিবিলাক লিখক লিখিকাবিলাক আছে, 10টা কিতাপ লিখিলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি লাইফ ইঞ্চুৰেঞ্চ তেওঁলোকৰ কাৰণে। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.